Human Civilization and the Kachin Society ngu ai part 2 hpe bai anhte ni karan kachyan mat wa na re. Hkum shalai gaw grai ahkyak ai. Shinggyim nga pra rawt jat lam hte e, Wunpawng myu sha ni ngu ai ga baw hte bai anhte ni hkaja mat wa ga ngu na yawng hpe e ga saw mayu hku re. Ya ndai lang gaw, shinggyim masha ni gara hku nga pra nna, hpa majaw ndai sut rai nhprang hpe e jai lang nna, langai hte langai kashun sha ra mat wa ai ngu hpe tsun dan na re. Ndai gaw grai ahkyak ai. Ndai chye da jang e, hpa majaw anhte Wunpawng ni hpe mashan maigan amyu ni dang sha taw nga ai kun ngu hpe asan di chye na mat ai shaloi gaw, nang ngai anhte ni gara shara kaw tsap na ngu hpe asan di anhte ni chye mat wa na re. Dai shaloi gaw anhte Wunpawng mungdan, anhte bai up hkang lu ai madang kaw du wa na re ngu nna kam ai re. Nang gaw rai sai, shinggyim masha ni anhte Karai Kasang hpan tawn hpan da kaw na htaw i anhte shu-u ing ai Noa prat kaw nna i, anhte gaw yu hkrat wa sai. Noa a kasha, Shem, Ham, Yahpet nga nna, i, kasha shadang sha marai masum kaw na anhte gaw bai chyam bra ai shinggyim masha ni anhte ni re ai da. Dai re ai majaw, mungkan amyu shagu kaw e ndai shu-u ing ai maumwi ngu gaw shara shagu nga ai. I, ndai magam, manaw, mala, ndai kaw na anhte yu hkrat wa ai shaloi, anhte mungkan hta e dai hku rai nna chyam nna ye nga pra mat wa saga ai. I, rai sai, anhte nambat langai mungkan hta civilization byin ai gaw, Sumerian ngu ai Mesopotamia kaw byin ai re ai. Ndai gaw, Noa a kasha kaw na bai shaprat ai kashu rai nga ai Nimrod ngu wa gaw, nambat langai, i, mungkan ga kaw e shi gaw kalang mi bai civilization hpe e bai shaprat ai masha, i, hkawhkam wa hku na shi tai lai wa sai. I, shi gaw Karai Kasang hte nhtan shai ai bungli galaw nna, Karai Kasang hpe woi gumlang let shi gaw, i, mana maka n hkru n kaja wa hku nna shi labau hta e mu lu hku re. Ya nang gaw e, langji woi gap nna me Karai Kasang hpe woi gumlang ai wa tai mat wa sai. Rang gaw, shi a kaw na bai pra hkat wa ai masha law law, civilization shawng byin ai, nambat langai masha i bawng ring rawt jat galu kaba lam shawng tai mat wa gaw, dai shara kaw re lam chye lu ai. Yu ya ndai gaw, hpa baw da nga yang e, Mesopotamia kaw na Sumer civilization, ye, tai yu. Nambat lahkawng gaw Egypt ngu re. Dut na yu ga, ndai gaw Egypt civilization, tai yu. Mana maka lu. Shi gaw galu kaba ai, grau nna empire lu galaw ai hpe tsun ai. Rang gaw Egypt empire gaw, i, Egypt civilization gaw nambat lahkawng, i, galu kaba mat wa gaw, lawm ai lam hpe labau kaw e mu lu hku re. Dai hta e nambat masum gaw kadai ta nga yang, Indus ngu ai civilization re ai. Ndai Indus ngu ai civilization gaw gala ni re ai. Ya dai ni gaw ndai Indus Valley ngu gaw nang Pakistan hte gala mung lapran, dai lapran kaw e nambat langai civilization shawng byin ai, i. Dai majaw, ndai Indus ngu ai zinlawng, i, layang kaw nga ai ni hpe, i, Indus kaw na Hindu, Hindu, Hindu nga nna ye tsun kajai nna, dai ni Hindu religion hpe shabyin dat ai ni gaw, nambat masum rai nga ai, i, gala civilization hpe tsun ai re ai. Indus civilization ngu ndai rai sai. Ya gaw archaeologist ni bai, mare dingsa ni hpe bai lu htu shaw la ai hpe tsun ai, i, nang kaw mu lu ai. Dai ngut ai hpang gaw Mawa civilization bai du mat sai. Ndai gaw anhte a na i ndai Asha maga de na civilization, wora hkran de gaw Egypt, Babylon, ngu jang Medo Persian, Medi Perdi, bai na she, Greek, Greek ngu jang he Roma Empire nga na ye galu kaba mat wa ai. Nang anhte Asha maga de gaw Mawa civilization i, dai gaw e, Turkish kaw na bai garan pru wa ai, Xiongnu civilization, Han civilization, dai kaw na Mongol civilization nga nna e anhte gaw pra hkrat wa lam hpe chye lu ai. Rai sai, ndai mungkan gaw ndai hku rai nna pra hkrat wa lam gaw hpa baw byin a ta nga yang e, shi gaw nga na matu lamu ga ra, lamu ga ra ai, shat maw shat mai sha na matu e shi gaw aga ni hpe, dai hku nga nna e majen chye mat wa ra. Grau nna dai ten hta masha ni gaw nomadic life ngu ai i, ndai gaw anhte Wunpawng ni mung dai re kaw na chya wa re da. Nomadic life ngu gaw, htawt hkawm mat wa ai amyu ni hpe tsun ai. Ndai zawn rai nna i, nang ndai kaw yu ga nga yang e, shi gaw, masha gaw i, labu palawng n hpun ai sha nang hku sak hkrung, i, arung arai ni tam, i, aga kaw na lu htu shaw la ni hpe galaw, i, tam ahkrawk rai nna e, civilization gaw galu kaba wa. Yu nang ndai kaw bai yu ga nga yang e, shi gaw, i, sum ni gap rai nna e, sha shara n nga jang bai htawt hkawm ai baw amyu ni hku nna tai mat wa. Dai yu, i, ndai gaw masha a na prat, i, rawt jat galu kaba mat wa ai lam, gaw ngwi ngwi galai shai mat wa lam hpe mu lu ai. Rang gaw rai sa, ya, hpa majaw ga law hkat nna, hpa majaw anhte shada hta gasat hkat mat wa ra ai ngu ai npawt nhpang bai yu ga. Hpa majaw dai ni anhte amyu kaji ni hpe amyu kaba ni dang sha taw nga i, hpa majaw ndai Amyen ni anhte zawn re tribal ethnic groups ni hpe dang sha ra ai, dang sha mat wa ngu hpe anhte ni nang gaw i research galaw tawn ai, nang gaw labau kaw bai yu yu ga i. Ndai gaw hpa majaw re ta nga yang e, nambat langai masha gaw ndai hku da, mungkan ga kaw e ndai hku nga pra sa wa shaloi e, shi gaw shi a ninggam hte ninggam ndai hku rai nna lai mat wa ra ai da. Ndai ninggam lai mat wa shaloi, nambat langai ninggam gaw hpa baw ta nga yang, Dark Age ngu re ai da. Dark Age ngu gaw ningsin prat, ndai gaw shamying ai mying le i, ningsin prat ngu tsun ga nga yang gaw, machye machyang law law n chye shi ai prat hpe tsun ai ga. Ya nang gaw Dark Age ngu ai gaw tsun ga nga yang gaw, malu masha nga yang e, du sat du myeng kaw sha machyu nna galaw sha ai prat. Education system ngu ai n nga shi ai. Education system gaw kanu kawa ni mahtang mahkrum madup tsun dan ai prat. Wan mang kaw e, gai ma ni dap grup hkra dung rai nna, gai anu ni awa tsun dan na ya i, shan gap sa gara hku, tsap ni gara hku gamu ai, sharaw ni gara hku htim ai, i, wora mare hte ndai mare anhte gara hku gasat ai ngu ai, mau ngwi sha nga, dai gaw shanhte na matu university kaba rai sai. Bai nna ye, hkai n mai hte e, ndai sut rai nhprang, ndai ni rai n chye galaw sha shi ai. Hkai n mai gaw namsi namsaw ni rai na nga, nam kaw na di sha pyi rai n ma shi gaw. Dai ni anhte Wunpawng sha ni zawn le, ya du hkra anhte janghpan lap gaw nam kaw na naw tam sha i, chyinglap ni hpe anhte nam kaw na naw sha taw nga. Rang gaw, ndai prat hpe lai di mat wa, lai di mat wa shaloi e, shi gaw, dai prat hta e, hpri i, aja lung seng ngu ma n chye lang shi ai. Mungkan a hpungtang hpaji hte seng ai hpaji lam tsep kawp n chye shi ai. Dai majaw, ndai prat hpe lai wa masai da. Lai wa nna, nambat lahkawng prat du mat ai shaloi gaw, shi gaw feudal age nga ma ai. Ndai feudal age ngu ai ndai prat kaw gaw, medieval ngu ai dingsa prat hpe tsun ai i. Rang gaw ndai old fashion prat ngu hpe tsun ai. Shinggyim masha machye machyang gaw mi na hta loi jat wa, dai gaw hpa baw ta nga yang e, hkai n mai ni atsawm di galaw sha chye wa, mam ni hkai sha wa na, ajung ni hkai sha wa na i, yang yi ni kaga i, hkai n mai naw hkun shapre mahkra hpe chye hkai sha wa ai prat rai na rai nga. Rang she gaw ndai prat hta e gara hku bai byin a ta nga, du sat du myeng ni hpe chye shangun sha wa ai, gumra ntsa daw htaw ai, magwi ni hpe e hpun karawt shangun ai zawn re ni chye galaw sha wa hpe tsun ai. I gumhpraw ngu chye lang wa ai, ndai magri ni chye lang wa ai, ahpri ni chye htu wa ai, kadai amyu mi wa mi rai timung, ndai prat ni hpe gaw dai hku lai di ra da. Dai lai di re shaloi e, anhte ndai nambat masum prat ngu ai hpaw prat bai du mat wa ta nga yang, ndai grai ahkyak ai, Kezel H ngu ai prat kaw du mat wa ai da. Ndai ban prat lahkawng lai mat jang e, ndai Kezel H ngu ai. Ndai Kezel H ngu gaw kaning re hpe tsun a ta nga yang e, shi gaw traditional society ngu hpe tsun ai. Htunghking lailen hte naw sak hkrung ai amyu mungdan hpe tsun ai. Hpa majaw ta nga yang e, shi gaw ndai ban prat lahkawng ting anhte a ji woi ji wa ni galaw mat wa ai hpe e, shi gaw htunghking hku bai wa byin taw hpe tsun ai. E, moi na ni tsun ai law, n mai kabai kaw law, dai ji woi ji wa ni dai hku galaw da re law nga, mi na ban prat lahkawng kaw e galaw mat wa hpe nang kaw bai wa lang ai prat, dai hpe gaw Kezel H nga ma. Ya ndai Kezel H gaw dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a ga maka du taw nga sai hpe tsun ai re ai. Ndai Kezel H gaw dai ni anhte Wunpawng myu sha ni nan rai nga ai. Hpa majaw, htunghking lailen hte naw nga pra ai prat, poi grai law nna ye matsan mayan re prat hpe tsun ai. Ndai prat kaw du nga sai mungdan ni gaw, natural resources ngu ai sut rai nhprang gaw grai lu su ai. Rai timung, matsan ai. Africa zawn re ni maren sha re, shanhte mung sut rai nhprang madu ai. Dai majaw, masha ni tsun ai, sut rai nhprang lu ai mungdan gaw dagam dala hkrum ai mungdan re nga pyi tsun ma ai. Hpa majaw, masha ni yawng yawng kashun katut ai. Dai re majaw, tinang n chye galaw jang gaw, masha ni kashun na chyalu hta re. Dai gaw hkum tsang, nang galaw yang galaw, nang n galaw jang masha ni sa wa na, dai hta re. Ndai madang kaw du nga sai prat gaw, shi gaw sut rai nhprang grai law nna matsan ai prat. Ai htaw yu, anhte a htunghking ni e yu dat. Aw, langai hte langai ga tsun ga la. Ndai dai ni gaw na hkauna de, na nta kaw shangu galup i. Aw, madum sumpyi ni hte pyaw, poi law nna ye matsan ai, nga nna ye tsun ai re ai. Aw, manau hpaw poi, manau pat poi, nta hpaw poi, nta pat poi, poi chyu law nna htaw masha ni e lapran kaw e anhte a gumhpraw ni mahkra hpe sa kahkyin la kau ai prat hpe Kezel H nga ma ai. Dai yu, na yu, tsawra ai manaw manang ni, nu wa myit su ni, ya dai ni anhte a Wunpawng ni a prat gaw, hpungtang hpaji n nga ai majaw, lungseng hpe mung anhte gaw n chye ret ai, anhte n lu galaw ai. Civilization tsaw ai ni she lu galaw ai. Dai majaw anhte gaw hpa baw da nga yang e, sut rai nhprang chyu hprang nna masha wa hpe dut ya sa ya re ni anhte ni re. Sut rai nhprang chyu manang wa hpe anhte gaw dut ya, htu ya, baw ya re baw amyu ni re. Rang she hpa baw byin a ta nga yang e, hpaji gaw university n nga ai, anhte hpaji hpe ya galaw wa ai. Shi gaw hpungtang hpaji science n tsaw ai majaw, shi gaw masha hpe dang sha na grai loi ai. Hpungtang hpaji science n chye jang, nang e dang sha na grai loi ai. Hpa majaw ta nga yang, nang science n chye jang gaw, nang biology, physics, chemistry nang n dang ai gaw, ndai hte n dang jang gaw, hpa baw ta nga yang, aw, sut rai nhprang krawk sha na matu n mai byin ai. Bai na ahkyak dik ai gaw, nang maisau laika grai naw hkrit ai prat re. Dai gaw re anhte hpe Myen ni dang sha taw gaw, nang laika n kam hti ai, nang maisau hkrit ai. Sara kaba i gumse ni, sara kaba ja gun ni tsun sai. Mungkan gaw laika ngu gaw, documents ngu ai baw gaw, rung bungli ngu baw gaw, mungkan gaw hkawhkam tai ai baw re nga nna tsun lai wa sai. Dai hpe anhte n chye, anhte gaw eyes la na, ears la na, galoi mung hti la gaw n nga. Ya dai majaw ngai video hte galaw taw nga dai re. Hpa majaw anhte maisau rau n chye sharin la, visuals la nna sha naw re. Nawku jawng kaw du jang e, anhte program galoi n hti ai. O, ntsa kaw na shana wa na sha la taw nga, kadai ra, shana wa na gun nga. shanyam ai kaw mahta nna kanawng ai amyu ni re. KSLH kaw du nga madang gaw dai zawn re sha re. Hpa majaw anhte ndai madang wa du ai, anhte bum kaw na nomadic life ni rai nga. Layang kaw du taw sai ni gaw, bum kaw du nga ni hpe galoi mung bai dang sha mara re. Dai re ai majaw, nang n shakut yang, shakut na i, n shakut na i, dai gaw, n shakut jang gaw dang sha na, nang zen hkra galaw ra, dai gaw, anhte zen hkra galaw ra, i, KSLH, ya anhte hpyen yen yen taw nga de nhkan re. Hpa majaw anhte a hpaji n nga gaw, science hpaji n nga ai, i, ndai research hpaji n nga ai. Du kaba nban la tsun tsun re, anhte Wunpawng ni gaw, yu a nai htu amyu nga, i, ra jang sha galaw la nna ye, sha la la re, hkru jang hpa bai n galaw zim sha re, kawsi jang she amu galaw sha ai amyu ni anhte rai taw nga ai. E ya nang gaw matut na yu, ga ya anhte hpe dang sha taw nga, gara hku di na, nang Facebook kaw gade wa mi marawn masu timung, nang nan n galaw hpang yang, n karum ya yaw, manang wa hpe sha la taw nga la sha si u. Ramma ni ya kaw na laika n hti hpang yang e, katut sha na, matut na naw katut sha na. Ndai KSLH kaw du nga sai ni gaw, galoi mung masha ni a roi sha lam katut sha. Dai majaw anhte gaw, i, anhte a manau ni, anhte a, i, anhte a htunghking ni, nang ya ngai bu hpun sumri da nang gaw, i, ndai ni hpe naw madun sha ra prat rai nga. Masha ni gaw grai laklai hku nna, wa nga, sumla ni sa kayat la re, i, prat rai nga. I, dai hpe KSLH nga ma ai. Ya, traditional society ngu ai, htunghking lailen hte naw hkawm nga ai amyu ni re ai. Anhte gaw gumhpraw n chye mahkawng ai amyu re. Sut masa ya she chye galaw wa i, ya she chye. Hpa majaw moi de anhte, arai ni sha galai sha hkat ai gaw, nam maling kaw galaw sha kaw nna, masha maling de chye galaw sha wa ra na matu mung ahkyak wa sai. Nam maling kaw gaw grai, sumbwi makrung ni, janghpan lap ni di rai nna, tatawk si hpun ni lung ashun rai nna, kabai rai nna, anhte nga wa. Rai tim, dai ni myu de du mat jang e, anhte i hpa bai n chye galaw sha mat wa. Htaw zen ai ni e yawng bai masu sha gaw, dai gaw physics, chemistry, biology hpe n dang shi ai. Anhte gaw ndai baw hpe gaw ajawng kaw sharin ya pyi gaw, anhte gaw theory ni hpe naw lagu yu rai nga, hpa re mung n chye, prat gaw akyu rawng wa baw re mung n chye. Rau civilization tsaw ai ngu gaw ndai i hpungtang hpaji rai nga, science hpe tsaw wa hpe tsun ai. Biology, chemistry, physics ndai grai tsaw wa. Kai ya langai bai yu ga, ndai gaw hpa baw ta nga yang e.